Айланма Дамыран блистает на сцене с 98-го года, с момента образования женского ансамбля «Тыва кызы». Тогда это был прорыв. Полностью женский состав. Девушки играют на всех национальных инструментах и чисто исполняют хаамай. Ам бо хүнге дээр кады ойнап чор бис, «Тыва кыстары»-биле, «Тыва кызы» бөлүү-биле. Эштерим дыка үнелээр мен. Объединила всех Чодураа Семисоловна Тумат. Она собрала талантливых выпускниц колледжа искусств. Было решено: репертуар — тувинский фольклор, жанр — хаамай. Начались гастроли по Туве, затем пришла мировая известность. В разные годы побывали более 30 штатах Соединённых Штатов Америки, во всех странах Европы. Из стран Азии она побывала также в Корее, в Тайване. Что хотели бы отметить, то, что у Айланмы особенный тембр голоса, который ни с кем не сравнимый. Мы это ценили, даже давали ей отдельные песни. У неё очень много песен в нашем ансамбле, которые она исполняет, только она исполняет. В «Тыва кызы» все без исключения исполнительницы самородки. Айланма Дамыран работает с коллективом с самого начала и стала узнаваемым и неповторимым голосом ансамбля. Как начала петь, Айланма на этот вопрос ответить не может, просто помнит, что пела с раннего детства. Мээң ада-ием малчын улустар чораан, бо мындыг бойдуска өскен кижи-дир мен ийин, бойдуска өскен мен. Чылдың дөрт эргилдезинде мээң авам-ачам суг малчын чораан, Шуй деп хем бар ында, дыка чараш. Ол хемге, ол хемни өрү куду аъттыг, шарылыг болза ынчап көжүп чурттап чораан улустар чүве. Ынчангаштың-на чүге-ле бойдус меңээ чоок болган. Ам хөгжүмнү ойнаарымга, бойдус база, хөгжүмде база бойдус бар аан. Дыка чараш. Сама судьба привела артистку в колледж искусств, где она засияла ещё больше. Но своего таланта девушка вначале стеснялась. Кирип кээримге, башкы мени: «Чаа, хөөмейлеп көрем, Айлаң», — деп аан. Ынча дээрге шуут арны-бажым кыскаш, шуут ам көдээ, ындыг улус көрүп турган эвес аан. Көдээ малчын кижи шуут чедип кээштиң, ырла дээрге, шуут арай деп боорда, шуут ынчап, ынчап ырлаан мен аан. Шуут арны-бажым кызып, шуут. А теперь Айланма Дамыран стала заслуженной артисткой республики, работает в национальном оркестре, поёт для души, потому что в творчестве получает волшебную энергию. Тыва национал оркестрниң база хөгжүмчүзү, «Тыва кызы» бөлүүнүң ыраажызы, хөгжүмчүзү Айлаңмаа Дамыраң болза бодунуң юбилейлиг оюн-көргүзүүн чонунга болза бараалгадыр деп турар. Ынчаарга болза ам бо бистиң хөгжүмчүвүс, ыраажывыс, хөөмейживис Айлаңмаа Дамыраң болза хөй чылдар иштинде ылаңгыя болза Тыва национал оркестрге дыка-ла улуг күүзүн киирип ажылдап чоруп турар. Ынчангаштың болза бо удаада болза чонунга бодунуң уран чүүлүн, бодунуң сагыш-сеткилин, бодунуң кылган ажылдарын, бодунуң ыры-шоорун дээштиң болза шак-ла мындыг оюн-көргүзүүн эрттирер. Муңгарай бээр болзуңза, хөгжүмнү ойнаарыңга ачы-ик апаар. Хөгжүмнү ойнап, ырлап, хөглеп аарыңга шупту эки апаар. Исполнительница приглашает всех на концерт, посвящённый её юбилею. Вас ждёт программа от Национального оркестра, ансамбля «Тыва кызы» и множество песен, написанных Айланмой Дамыран. Мария Стручкова, Денис Монгуш, 108-й канал.